Senior Advocate of Naija Femi Falana, e don threaten say e go sue Oga Presido Muhammadu Buhari as e no gree pursue the service chief dem. The Naija government don say dem no go pursue the service chief, even as dem dey get calls from different quarters. But Falana, for one interview, say the head of security joint body for the country, e don pass the 35 years for service wey be say the law allow. E say under public service rule, under the harmonized rules for military officers for Naija, and under Section 6 of the Armed Forces Act, wey be say empower the Presido to make rules and regulations for the military, no provision dey for extension of tenure for service chief pass the period wey be say the law talk. And we dey live with Liborius Ochioma on top the matter wey be say Falana take talk say make dem pursue the service chief. If not, e go sue Oga Presido. So I wan ask this question. The first one be say Falana say one suit dey for pipeline to pursue the service chief dem comot because e believe say the Presido dey break the law. Wetin you get to yarn on top this matter? Normally, you know say before you go court, yeah, e get wetin we dey call pre-action notice. Okay. Notice wey you go give the person. Okay. Say, "I wan take you go court o." Na that one na im be the letter wey you go first write to the person. Okay. So na that one na im Falana don write now to Presido say, we wan go court over this matter. And I also think say the secretary to the government dey miss the point. He say, "Ah, now we need everybody on board." So if he say we need everybody on board, e mean say if you comot the service chief, that means say dem go sabotage the effort. Okay. If na by say you need everybody on board, so make we go bring all the service chief wey we get before now, so that they will continue to be service chief. Okay. The question no be the issue of competence or no competence. Wetin Falana dey talk be say, when you work for government, the retirement time na when you don reach 35 years in service or when you reach 65 years, which one come first? So now, Falana say these people don reach 35 years for service. Even people wey dey under them don retire. Okay. So e don reach their time to retire. No matter the good wey you do for government, the Falana say e no dey any of our law, e no give president power to fit extend your tenure for office once you reach retirement age. And so since the people don reach retirement age, e call on government say, obey the law wey talk say make dem retire, make new people come. Because if dem no comot, how you go now encourage people wey dey under to fit climb up? That's true. And that also, as government no gree listen, because when you hear Boss Mustapha, the secretary to the government, talk, e be like say dem don take decision, dem no wan hear. And the only people wey go fit force government to take that decision, if after looking at the law, na the court. Na make Femi Falana say, "Okay, now I dey go court to go, so that court go fit give that order." All right. Wetin you get to yarn for the Falana position, as e say the president must ask for the approval of the Senate if you wan even carry the tenure of the service chiefs go front? That na when e be say the service chief dem, dem never retire. Their retirement age never reach. If dem say na dem still just be service chief, you remember Festus Keyamo during Goodluck Jonathan time go court, talk say president no get the power to just appoint service chief without Senate confirmation. And the court come say yes, na so. So from there, service chief wey dem go appoint, dem go go Senate confirmation. Na that one na Femi Falana now dey talk say, if you wan renew their tenure, no be say once you appoint them, dem go just dey there in perpetuity forever until you comot. That normally, after your tenure, their tenure suppose end. So if you wan renew am, dem suppose go back to Senate for clearance again. You suppose resubmit their name for clearance. That for this one, dem never go back. But the issue no be issue of even renewing their tenure. The issue na the retirement age. Say dem don reach retirement age. And so you no fit even use National Assembly take extend their retirement age. This one be say dem must comot. Dem must comot. Make fresh people just Make fresh people come. So otherwise, unless the National Assembly amend the law. But this problem, na people like Femi Falana na im first cause am. Okay. When dem advise the government say dem fit do as dem like, provided na interest of the president. Yeah. So remember the Magu time, Femi Falana say Magu fit, government fit appoint am in acting capacity. Okay. And na so na im make the government now come think say dem get power to just, you know, keep people there as long as they like. Na those one na be the high-handedness wey we dey talk. So say when somebody, instead of obeying the law of the land, you believe say na according to how you see am. And if you also, not too long ago, I did program like this with a very senior member of the APC, wey admit say the president violate provisions of the law, but e say because the president mean well. You no dey govern country by the wishes and how president mean well. Na the provisions and the dictate of the law of the land. Na so dem take dey govern country. And so by the provisions of the law of the land, their retirement age don reach and dem suppose comot. All right, the third one be say, you expect anything to happen for the matter say the court support the suit wey be say dem take tell Presido to do the needful? You find out say this government really na government wey e be say most times to obey court order dey hard dem until Sowore own. You know, dem go try explain why dem no go obey am. And then also because for here we go say the process for our court, e dey move like snail. And so because of that, government go just allow the process just dey go. So, but I expect say if the court make that pronouncement, the government no go get alternative than to say make dem go. Otherwise, even within Africa sub-region and Africa and the world, dem no go dey use better eye look those people because dem go say the matter don blow open. The court don even make pronouncement say their tenure don end. But one thing wey I go beg the court be say make dem treat this matter the way dem dey treat, you know, election petition quick quick, so that instead of make the matter drag for the next 4 years, just do am sharp sharp. Just do am sharp sharp, so that by that time we go know the position of the law on the matter. All right, before I leave, the National Assembly don pass one resolution for this matter, but e be like say e no get enough ginger. E get anything wey be say the legislature or the judiciary fit do for this fight to maintain integrity The National Assembly, normally dem go say dem don, yeah, because normally before, the resolution suppose get, you know, binding force. But because say we dey useless our National Assembly, we say, oh, na advice, na mere advice, and the person advise you, you fit take am, you fit no take am. And so with that now, even resolution of our National Assembly, once e no favour government, government no dey obey am. And I think say the National Assembly suppose sit down and try to take back their independence by insisting say whatever wetin dem talk on this matter, they must follow. And one way dem fit do that also na to down tool. Say, okay, for now, we no go fit dey make resolution wey government no go follow. And then the judiciary na to ensure say quickly dem take this matter as quick as e can so that we fit put am to rest, because e all cover the security challenges and the competence wey all of us dey face. Okay, for you now, you sure say e good make Falana sue the president? Yes, for me, I no want make the president wait for am to reach that time. Make e obey the law of the land, because if the president Falana sue am, before you know the matter dey news, e go also further ridicule, you know, us in the eye of the international community. All right, thank you very much for the better yarn, Oga Liborous Oshoma, wey be say you throw a better yarn. My pleasure. And I believe say dem watch us and dem dey listen to wetin we dey talk, and the country go better one day as e dey hot. All right, thank you for coming.